Vitu la neljima chokuchala kafulafulu. Haleluya. Amen. Anamuja ntela ngatakutala nota mkhumbulisa matsala lawa Yehova nge ningaganzeli xikwembu xin'wanyana handleni ka mina. Jesu nganga ya kudula tinongo. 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 Vanu vakutalo ilava vulavula kazamu vatwamu mina ne vatwele. Vanu vakutalo ilava vulavula kazamu vatwanga ke mina ne vatwele. Valiwe machoko hakuneno ni talento lexi xi nga salo swi lava ku khangela mamboni. Valiwe machoko hakuneno ni talento lexi xi nga salo swi lava ku khangela ngangeni. Uya engeselo hayi talento ya wena swi ta hlamarisa machoko ta famba hi timovha. Uya engeselo hayi talento ya wena swi ta hlamarisa machoko ta tlela pereto. Uya engeselo hayi talento ya wena swi ta hlamarisa mapita ta khoma ya paleti. Vakaina aniyali maideha ya mwino mara leswi swa tinganga lekaina vayalo. Vakaina aniyali maideha ya mwino mara leswi swa kuthokoza moya wa mina wayalo. Futhi leswi swa tinganga swin'wana swi tila hi ngati kuve vana va mino ani lave va hela hi swona. Futhi leswi swa tinganga ma swi tiva swi tila hi ngati amaxaka ya mino ani lave va hela hi swona. Jesu nganga ya kudula tinongo. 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 Swisiza ini he mwino mina akufamba hi marenja kuve vana va mino nitave ni vavekise mte. Swisiza ini he mwino mina akutlela ka peredo we mashaka ya mino nitava ni mavekise mte. Futhi talento ya mina ahiyona ya mambone isukela ka Yesu xikwembu xanga. Phela talento ya mina ahiyona ya tingango isukela ka Yesu xikwembu xanga. Ni tshembele ka Yesu hayi xikwembu xa mina. Hi xona xi to ti vonakalisa ka talento ya mina nambi ni nga yangi mambone he mwino. Hi xona xi to ti vonakalisa ka talento ya mina nambi ni nga yangi ngangeni he mwino. Hi xona xi to ti vonakalisa ka talento ya mina. Lexi xi ni khuluisaka ka Yehova xikwembu xa mina nyimane ni mugwela kumbe na n'wina homu nga swita. Loko ni ya nghena kereke nakona huva khuluma hi xikwembu na wu interesa kitipu degrexa n'wananga va khuluma hi Yesu. Loko ni ya nghena ngangene va ni thokoza thokozo va ni nyika swimurani va ku famba n'wananga. Loko xikwembu xi swi rhandza wena u ta famba hi timovha a swa wena swi ta lunga wakosi ya vuma aka mavenge thokoza thokozo wakosi ya vumo. Mina wu ni kume makwerhu ni fambela ka Yesu ni le hemene hemene. Haleluya Jesu xikwembu